ulimi zokopa alendo komanso za migodi ATM strategy komanso kufotokoza za mavuto mu dziko la Malawi ndi mayiko ena akumana nawo ndi kupeza njira zothetsera mavutowa msanga kuti akwanitse mfundo zachitukuko za bungwe la United Nations za Sustainable Development Goals SDGs pomafika chaka cha 2030. Pamene Dr. Chakwera anati mavuto azakusintha kwa nyengo akupitirira kusokoneza mayiko ambiri pa dziko lonse malinga kuti chaka chilichonse wakhala kulengeza kuti dziko la Malawi ndi la ngozi chifukwa cha namondwe osiyanasiyana. President Chakwera anati ku msonkhanowu ananso ndi mwayi waukulu okambirana ndi atsogoleri a mayiko osiyanasiyana ngati mbali imodzi yolimbikitsa ubale ndi dziko la Malawi ndi mayikowa. Pamenepa Dr. Chakwera anati msonkhano wa UNGA umapereka mwayi waukulu kwa atsogoleri pomwe angagwirire limodzi ntchito pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akumana nawo, pomwe anapereka chitsanzo cha msonkhano wa Summit for the Future. President Chakwera ati m'mawu ake ku msonkhano wa United Nations General Assembly UNGA adafotokozapo zakufunika kugwirana manja pothana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo azakusintha kwa nyengo ndi ngongole zomwe mayiko ambiri omwe akwera kumene ali nazo. Ine ndikhoza kuyamika koposa kuti mwayi wakuti tikhoza kubwera kuyimirira dziko la kwathu monga atsogoleri wena anayimirira mayiko awo mu banja lalikulu ili lotchedwa United Nations. Ndi mwayi waukulu chifukwa umatha kulankhula zina zimene zikukhudza dziko lako, ndipo zina zimene nalankhulapo nzokhudzananso ndi kusintha kwa nyengo ndi zinthu zimene takumana nazo. Mayiko wenanso anachitira umboni potchula zakwawo, zonsezo zimatsimikizira kuti zolinga zakuti pakhale ndondomeko yakuti takwaniritsa chitukuko choyenerera pokwana chaka cha 2030. Ambiri ife tili kumbuyo chifukwa chakuti kusintha kwa nyengo kwabweretsa kuchedwetsa kwa padera zinthu zimenezi kuti zitheke. Ndipo nali kulankhula chifukwa makamakanso cha namondwe amene takumana naye kumalawi kuja, koma chaka chino makamaka chifukwa cha ng'amba imene idatonongera zolima zitafuna kufika pakucha munda, kotero kuti panopa mukukamba za anthu 5.7 million amene ali kusoweka chakudya, thandizo kuti apeze bwino. Ndipo zonsezi timalankhula ncholinga choti tikamakambirana ngati mayiko nkhani imeneyi isamachoke pakamwa, chifukwa mayiko ambiri monga Malawi ali kuvutika chifukwa cha zimene zikuchitikazi. President Chakwera anati zosangalatsa kuti dziko la Malawi analipatsa mwayi kuchititsa msonkhano wake wachiwiri wa Malawi Partners Conference mu mzinda wa New York. Dr. Chakwera anati ku msonkhanowu kudafika anthu komanso mabungwe ambiri omwe ambiri adalonjeza zobwera ku Malawi kudzayambitsa ntchito zawo za ulimi pothandizira kuti dziko la Malawi mudzipezeka chakudya chokwanira. Chaka chino china chachiwiri tsopano kuti tikhale ndi mwayi wapadera atativomereza akuluakulu akuno kuti tikhoza kukhala ndi msonkhano wapadera wongokamba za Malawi. Tidayamba chaka chapitacho, chaka chino unali mwayi wachiwiri. Tinakondwera chifukwa choonanso kuti amene anavomera kuyitanidwako anatidabwitsanso chifukwa ngakhale nyumba imene tidagwiritsa ntchito chaka chatha inalibenso mpondero chifukwa choti ambiri anabweradi. Ndipo msonkhano umeneyo watithandizira chifukwa timafunanso titsimikize zakuti zichatakamba za ulimi woti ukhale wamakono, ukhale ndithu ulimi wogwiritsa ntchito zida zamakono, komanso ngati business yeneni tichite bwanji kuti kwathu nkhani ya njala tithane nayo. Ndipo ngati alipo kuno alimi akuluakulu amene ali ndi zipangizonso zamakono afuna kuti akagwire ntchito ku Malawi akhale omasuka. Poyankhula pa zomwe adalankhula President wa bungwe la African Development Bank ADB, President Akinwumi Adesina, zoti President Chakwera ndi mtima wabwino komanso wachikondi. Dr. Chakwera analole monse ukuyenera kufikira Malawi omwe iye akuwatumikira. Ine ndikuona kuti mawu anthu odziwika bwino, anthu amene ali kutumikira mwaukadaulo wawo ngati President Adesina ku African Development Bank
kulankhula monga adalankhulira muja chinthu chakuti nawenso ukhoza kuona kuti ukulemekezedwa koma nchokupatsa mantha kuti ulemu woterewo ngongofunika amalawi onse. Chifukwa chimene akulankhula nchakuti iwo achata adakhalapo kumalawi kuja nchonena kuti kutumikira sikungotumikira chifukwa choti ndidziwa chakuti koma chifukwa chakuti ndiwakonda wanthu. Titani kuti zinthu zigwire ntchito bwino kuti wanthu akhoza kutumikiridwa bwino. Utumiki ngati njira imodzi yakutsogolera ni chinthu chimene ine ndayikapo mtima kwambiri, ndipo iwo akuzindikira ngakhale akuonera kuchokera patali, koma akudziwa kuti ngati tifuna tisinthe zinthu titumikirane. Kuchokera ku United Nations General Assembly UNGA ku New York, President Chakwera anafika ku Washington DC komwe anakumana ndi akuluakulu a mabungwe osiyanasiyana omwe amathandiza dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko omwe nkuphatikizapo a International Monetary Fund, IMF, World Bank komanso USAID mwa ena. President Chakwera kwambiri anayamika mabungwe pa zazikulu zomwe akuchita ku dziko la Malawi pa chitukuko asadayambe ulendo obwerera ku mudzi. Mayeso Chikhadzula, MBC, Washington DC, USA. Boma lati kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Department of Disaster Management Affairs DODMA lapereka thandizo la chimanga choposera matumba 15,000 kumanja omwe akusowa chakudya mdziko muno. Poyankhula pamwambo otsekulira zokambirana za ku nyumba ya malamulo zowunika ndondomeko ya chuma cha dziko lino pa 9 Februwale chaka chino, President Dr. Lazarus Chakwera adati boma lake ligwisa ntchito ndondomeko zapadera kuti lithe kupereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Mwazina, Dr. Chakwera anatsindika za kukonzeka kwa boma popereka thandizo kumanja omwe akusowa chakudya. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno a Chipiriro Khamula ati boma kudzera ku nthambi layamba kale ntchito yopereka chimanga ndi zofunika zina kumanja ovutikitsawa. Ayemvaji ananena kuti thandizo lifunika kuyamba kuperekedwa makamaka mu Oktoba mpaka na March chaka chamawa, koma titaunguza kukhala pansi makonsolo atatumizaso malipoti osiyanasiyana kuti zinthu zili bwino. Tinachiona chanzeru kuti tiyambe msanga, ndipo tinayamba makonsolo anayi amene ndi mzinda wa Blantyre, maboma a Chikwawa, Neno komanso Mwanza. Takwanitsa kupereka chithandizo chokwana matumba 15,000 kwa maanjaso okwana 15,000. Ndipo Akhamula anachenjeza anthu ena omwe angafune kusokoneza ntchitoyi, ndipo ati lamulo lidzagwira ntchito posayang'ana nkhope. Ena onse mwina amene ali ndi malingaliro osakhala bwino ofuna kusokoneza mwina kuba kumene kulemba mayina anthu anena kuti mwina alikale ndi kuthekera kuti ife ngati nthambi sitilola, ife ni nthambi ya boma, ndipo tionetsetsa kuti anthu okhawo ovutikitsitsa ndamene akulandira chithandizo. Takhala tili ndi mikumano osiyanasiyana ndi makonsolo kuwawunikira za zimenezi, komanso ngakhale makomiti ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi am'madera amene amakhala akugwira ntchito imeneyi yolemba mayina, kuti alembe mayina osamalira anthu onazo ndovutikitsitsa kwambiri. Dziko la Malawi lakhala likukhudzidwa ndi mavuto azanyengo monga Cyclone Fred ndi El Nino komanso COVID-19 zomwe zapangitsa kuti anthu ambiri mdziko muno akhala akukolola zochepa. Nduna ya zaumoyo akhombeze Kandodo Chiponda yati ndiyokhutira ndi mmene ntchito zaumoyo zikuyendera mzipatala zina ku Blantyre, ngakhale anthu ogwira ntchito mzipatalazi akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Akandodo Chiponda anena izi pa ulendo wawo wa dzidzidzi pa chipatala cha Mlambe, Lilangwe komanso Mdeka. Blessings Chireuka ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna ya zaumoyo akhombeze Kandodo Chiponda anayendera mwadzidzidzi zina mwa zipatala zomwe zikupezeka mbali mwa msewu wa M1 ponena kuti zipatalazi ndi zofunika kwambiri mderali. Ulendowu unayamba ndi chipatala cha Mulambe.
chipatala chimene cha Mulambe chinakhala zaka zitatu opanda x-ray moti mapatient amatumiza kukwizi kapena mwina ma private mwinamu kuti akalipire koma kunduna tinabweretsa x-ray imene leronso tayiona chilichonse chinapangika pano ndithu anthu akuthandizidwa zimene zili zinthu zabwino nde unali mwayi oti talimbikitse komanso tione kuti kodi mpoti pamene afunikabe chithandizo chathu kuti tigwireko koma ntchito yogwirika. Atachoka ku Mulambe ulendowu unapitirira pa chipatala cha Lilangwe komanso Mdeka komwe ndunayi inati ogwira ntchito akuyesetsa kugwira ntchito molimbika ngakhale pali mavuto ena. Ngati panopo pa Mdeka taona kuti mbali modzi kumene timagwiritsa ntchito zoona anthu tsiku ndi tsiku kumene mati outpatient yoti munthu umangoyenda kukafotokoza mavuto ako kumene koko sikwabwino flow inatheratu zosakhala bwino nde tiyamike chifukwa cha president Dr. Chakwera amene paja anabweretsa program imene tikuti maintenance and rehabilitation ndi thumba ndithu lapaderadera limene timapereka kudzera ku district council olodzera district hospital ngati kuno Blantyre ndiyotizera ku Blantyre health office koma ndalamazo nzoti zikafike mpaka na kumudzi ndechifake tiliso kalondolondo kuti kodi kuno kundeka zakufikirani kodolo zikafika muli mapulani anji chifukwa tifuna kuti ndalama zimenezi ndithu zidzagwire ntchito zenizeni zoti zisinthe malo zipatala zathu zambiri ukafika zimakhala zomvetsa chisoni mawindo anaphwanyika kalekale masilingi ena anagwa mapenti zosakhala bwino zipatala zambiri m'Malawi muno chifukwa chake tidapempha president ayika ndongosolo limeneli lonena kuti ayi ndalama zikafika mpakana ku health center kwenikweniko kandi kumudzi kwa mtundu wanji. Ndunayi yati boma ladzipereka kulimbikitsa ntchito za umoyo mdziko muno popeza ndizofunika pokwaniritsa masomphenya achitukuko cha dziko lino. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. President watsopano wa chipani cha United Democratic Front UDF atupere muluzi wati pakhale umodzi pakati pa anthu otsatira zipani zosiyanasiyana pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha aphungu komanso president chaka chamawa. Amuluzi afotokoza izi mu mzinda wa Blantyre pamapeto a msonkhano waukulu wa UDF. Ngati sitigwirizana ngati dziko ngati tikusankhana mitundu kusankhana chigawo chimene tikuchokera kapena chipembedzo dziko singapite patsogolo pafunika umodzi pa dziko lino pafunika mtendere makamaka pamene tikupita kuchisankho 2025. Chipani cha UDF chili ndi mbiri yayikulu ya democracy muno Malawi komanso mukudziwa kuti chinayendetsapo dziko lino pamene tikupita kuchisankho chatsopanochi cha 2025 chikhala chisankho chofunikira kwambiri. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake maono. President Chakwera wati ulendo wake wa kumsonkhano waukulu wa bungwe la United Nations ku New York m'dziko la United States unali wopambana. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yagawa chimanga ku mabanja omwe akuvutika ndi njala m'dziko muno. Boma lati lafewetsa zina mwa mfundo zofunikira kuti achinyamata azikwanitsa kutenga ngongole za bungwe la NIF. Akatswiri andale ena ati akudabwa ndi cholinga cha mmodzi mwa anthu amene akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe polembera kalata wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti atsogole pokambirana za komiti yoona za ngozi ya ndege imene inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi anayi ku Chikangawa m'boma la Mzimba. Akuluakulu a chipanichi aonetsa kudabwa ndi kalatayi kamba kuti Akabambe alemba opanda kudutsa ku chipanichi komanso kwa akuluakulu ake. Ena mwa akuluakuluwa auza MBC kuti akudabwanso kuti kalatayi yatuluka m'manyuzipepala isanafike kulikulu la chipanichi. Akabambe sanapezeke kuti athirepo ndemanga pa nkhani pomwe mneneri wa chipanichi a Felix Njawala anati iwo salankhulapo kalikonse pa nkhaniyi. Pakadali pano mmodzi mwa anthu olankhulapo pa nkhani za ndale a Humphrey Mvula apempha Akabambe kuti azitsata ndi kulemekeza ndondomeko za chipani cha UTM akafuna kuchita zinthu kamba kuti chipani china chilichonse chili ndi malamulo ake.
kwa ine kuona kuti mene alembera karata ngati member wa chipani cha UTM yandidabwisa chikuti zinthu zochokera ku chipani zimazera kuchokera kwa secretary general makomiti awiri o imodzi makomiti awiri itamuuza kuti mwina imuuze kuti vatakhala pansi apanga chiganizo then pachiganizo chija ngati chipani chatenga decision koma ndikukumbukira kuti akabambe angojoina chipani chiposa chedu alibenso mpando muchipanimo chomwina sangakhale ndi njira yoti angakhale ndi mphamvu zolemba kalata yopita kwa vice president aziko amene ali a president a UTM kuti a vice president aja akauze a president ndikukhulupirira kuti mwina akanakhala ndi maganizo amenewo akanalankhula ndi anthu amene ali mu makomiti mwina ya national executive or ya central committee kuti anthu aja apange chiganizo chimene ngati sanapange kale akuti apange chiganizo choti mwina atimaganiza kuti kukhale chakati kutifuna kuti kudakhala commission of inquiry then anthu aja sikuti akanachita kulemba kalata yoti ikatuluke pa social media isangafike kwa president okawo amene angapange institute commission of inquiry and sindikukhulupirira kuti president wina waliyese muziko lina lililonse angamvere nkhani yolembedwa pa social media kuti mwina ziko zomakhala zovuta chikuti pamakhala ma procedures ake ndi ma protocol ake and kupanga state commission of inquiry imakhala programs ya president wa ziko sindikukhulupirira kuti angamvere zolembedwa pa social media or kalata yochoka kwina komanso iwo akabambe pakadali pano alibe mpando wa muchipanimo umene ungapase mphamvu zoti azita kulemba makalata anthu mmenewo kaya mwina ndi njira imodzi yopangira kampeni kuti aoneke kuti iwo mwina kuganiza bwino kuposa anzawo amene ali muchipani momwemo izo sizingaziwe koma mwina procedure ndi protocol zake mmene zimakhalira sizinaende bwino. Boma lati lafewetsa zina mwa ndondomeko zofunikira kuti achinyamata adzikwaniritsa kutenga ngongole za bungwe la NIF. Nduna yoona za masewero ndi achinyamata Auchizi Mkandawire ndiwo anena izi kumangochi komwe anali nawo pa msonkhano wa achinyamata omwe linakonza ndi bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM. Dave Umar ali ndi nkhani yonse. Akuluakulu ochokera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NIF komanso ochokera ku bungwe la TVETA ndi maunduna a zaulimi komanso migodi ndi ena mwa anthu omwe anawayankhula achinyamatawa pa mitu yosiyanasiyana yomwe cholinga chake kunali kuwapatsa upangiro kuti ali nako kuthekera kosankha bizinesi yomwe angakwanitse. Nkachinayi kuti bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM likonze zokambirana zotere ndi achinyamata powapatsa mwayi okuti afunse mafunso achina chilichonse chomwe chikupinga moyo wawo. Poyankhula kwa achinyamatawa, nduna za masewero ndi achinyamata Auchizi Mkandawire anati msonkhanowu ndi mwayi wapaderadera poona achinyamata akuyankhula momasuka komanso kupereka maganizo awo amomwe zinthu zina zokhudza iwowo zingamayendere mu dziko muno. Iwo ati nchifukwa chake boma lakhwefula zina mwa ndondomeko zotengera ngongole ku bungwe la NIF kuti achinyamata apeze poyambira. Iwo ati ngongole zina achotsanso chikole kumene atibweresa pamodzi kunoko ndi anzathu National Youth Council of Malawi. Cholinga chawo nchonena kuti achinyamata abwere pamodzi ndi onse amene akutithandizira ku nkhani yotukula achinyamata. Kwabwera kuno mabungwe osiyanasiyana, kwabwera NIF amapereka ngongole zosiyanasiyana kwa achinyamata. Tufuna achinyamata amve kuchokera ku NIF kunena kuti kodi ngongolezo akhoza kumazipeza bwanji. Wapampando wa bungwe la NICOM Duncan Chiyani anati kudzera muzokambirana zotere bungweli lamva mavuto osiyanasiyana omwe achinyamata amakumana nawo ndipo likupeza ndondomeko zothana ndi mavutowo. Zokambirana kunokozi sizingokhala nkhani koma ndi zinthu zokuti pa ground tiziona ndipo tionadi kuti zinthu zochitika ndipo zinayamba kale kuchitika. Mmodzi mwa achinyamatawo yemwe akuchita ulimi ku Lilongwe, Jacqueline Haynes, wati uwu unali mwayi wapaderadera kuti achinyamata angathe kudziwa njira zina zomwe angamapezere misika. Zikatithandiza kuti apa atiuza kuti pali malo omwe tingapeze chithandizo cha ndalama kuti tingathe kutukula bizinesi yathu ya ulimi kuti sotilembe anthu ena ntchito kuti nawonso azitukuka. Choncho titha kutukula no Malawi yonse ngati ana mayuth. Ena mwa achinyamatawa ndokuti akuchita kale bizinesi pamene ena ali ndi masomphenya a bizinesi. Dave Umar, MBC, Mangochi. Mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo Mbusa Brian Kamwendo wati malo achinyamata ntchito zamanja atsopano
amene atsekulidwe mu mzinda wa Lilongwe ndi chida champhamvu pokwaniritsa ndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. Reverend Kamwendo amayankhula izi ku Area 17 mu mzindawu omwe mpingo wa Good News Mission wamanga malo atsopanowa ndipo atsogoleri a mipingo amakumana pamene akuyembekezera kutsekulira malowa lero. Pokamba za masomphenya a dziko lino la Malawi makamaka pamene tikukamba nkhani ya 2063 motsogoledwa ndi mtsogoleri wathu His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, gawo limodzi limene akutsindika nkunena kuti titukukire pamodzi. Pamene President akamba nkhani yokhudzana kutukukira pamodzi akunenetsa kunena kuti pasapezeke wina aliyense amene akusiyidwa mbuyo ngati gawo limodzi la ntchito imeneyi. Tsono akuluakulu amodzi amene ali kuchita ntchito imene ndi akuluakulu achipembedzo amene asonkhana mu msonkhano uno. Kupatula pamenepo panafunikanso kukumbukira kuti mu msanamira ina iliyonse yokhudzana ntchitukuko mwachitsanzo ngati mmene tikukambira za 2063 gawo limodzi limakamba za mtima weniweni kapena mzimu weniweni wa chimene tikuchitacho. Ndiye mtima weniweni wa chimene tikuchita pakali pano Malawi muno gawo limodzi lakusinthika kumene pa Chingerezi kumatchedwa transformation ndi kusinthika kumene kumachitika ndi mtima. So kusinthika kumene kumachitika ndi mtima kukufunikanso anthu amene amakhudzidwa ndi kupanga address mtimawo amene ali akuluakulu amoyo wauzimu. Mu nkhani za masewero, kampani ya Seco Holdings yapempha okonza masewero a nkhonya mdziko muno kuti azigwiritsa ntchito molondola komanso mopindulira osewera eni ake ndalama zimene amapatsidwa akakonza nkhonya. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampaniyi a Matthews Muwowo anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka ndalama zokwana 7.5 miliyoni kwacha zothandizira nkhonya yomwe a New Dawn akonza mawa ku Lilongwe pakati pa Hanok Phiri yemwe ndi wakuno ku Malawi koma amakhala ku South Africa ndi Regen Champion wa ku Democratic Republic of Congo. Ife phindu lalikulu limene timapeza papa tikamaona kuti moyo wa maboxers uja kusintha njira imene timatisangalatsa kwambiri. Mutati muone menene zina lili kuyambira ku festival tija kusafika pano mutati muone even level of dressing maonekera ma boxers akusintha ifenso ndi fosangala. Ifenso brand yathu ikukula pambira wacha timapanga ngati Seco Logistics pano tupanga ngati Seco Holdings ifenso tikampaliso na ifenso brand yathu ikutani ikukula ndi fanthu osangalala kwambiri. Masewera ang'ono tounena chilungamo ndokutenda amene amabweretsa zinthu zooneka ku Malawi kuno. Nkhonya, cricket, hockey ndi zimene zimati tikapita kunja kuti mwana ngati apanga koza nzeru. Mipira ikuti vuta. Mipira ndi ma sports akala mbiri. Kunazaza makampani mbiri ayo safuna panga sponsor mbiri. Kwa mutati muone nkhonya nyamata machida kuyendera kufunafuna kuti apeze sponsorship zimakazi ndizovuta. Makampani sindra ma boxing simufuna ndalama zambiri ngati mafunira mpira. Is a one off sport. Mupanga lero akonzekera 6 months zimathandiza kwambiri. Mawake modzi mwa akuluakulu ku kampani ya New Dawn Boxing Promotion a Brighton Mwando ati thandizoli labwera mu nthawi yake. Asiko atithandiza pakulu kwambiri chifukwa chokuti ku boxing ma sponsor amasowa ife ndifosangala kwambiri kuti tapeza sponsor otithandiza ndi 7.5 million ndi ndalama yosowa kuti mtango kupasora 100,000 sungampeze. Ndife ndifosangala kwambiri futi atithandiza futi tithandizika mmalo ambiri osiyana-siyana. Zokonzekera zathu zasala pang'ono kuti zite zonse apa patungodikira nthawi kuti masiku angokwana kuti nkhonya ichitike koma zambiri zonse tapanga apa tungodikira nthawi. Nthawi zambiri timachitira nkhonya mamalo kuti anthu ambiri samafuna kubwera chifukwa cha safety komana apa tikufuna kuti wina lese afune kubwera chifukwa chokuti asadandaule china chiso chokuza safety kapena mayendedwe ndi chifukwa chake tayika ku BICC. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wati ulendo wake wa kumsonkhano waukulu wa bungwe la United Nations ku New York dziko la United States unali wopambana. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yagawa chimanga ku mabanja omwe akuvutika ndi njala mdziko muno. Boma lati lafewetsa zina mwa mfundo zofunikira kuti achinyamata azikwanitsa kutenga ngongole za bungwe la NIF. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omari. Mawa bwino.